U Siloca, una poesia di Peppino Denaro, palermitano. Un mastru scarpareddu chi pinsau, datu chi avia un cammaruni ranni, a du mizzini u sistimau, p'affittari u rarrè e varagnari qualchi cosa a bonè a bonè. Subitu ni parlò cu so mugghieri, ci dissi: affittamu lu rarreri. U Siloca lestu lestu pittau, a codda ci misi e nta lu vancu lu pusau. Ma so mugghieri ciocia di supra si ci assittau e lu Siloca ntô rarrè si ci appizzau. Un giovanottu chi pi casu passau, virennu ddu cartellu assai invitanti, ci dissi: Signuri, ma picchì affittò rarrè e no davanti? Di la risposta ni ristò sbalurditu: picchì davanti ci travagghia me maritu. Grazie.